Hey, etu ase de. Hey, sabke salam. Aji ami khan kam kura toh olop dikhai dibo. Hello, moi etu para ami khan kam nokura age de olop etu tamul ghas karne olop koi dibole mon thaka toh. Etu hodai tamul ghas use kura khan para jani thakibo. Ami khan sa sabole toh etu eman jaldi dangor nohoa nishina ase. Etu 2022, 2022 la laga ase etu. Toh eman dangor nohoa nishina, aro etu kinaka kurile etu dangor hobo. Ami khan etu tamul ghas karne toh eman experience nai. Toh etu tai laga ghas te pharo para etu mati toh eneka tani kena eneka bon kuribole lagi na, aro taike mati toh tani kena bon nokurile hoi jai. Etu jana khan para hodai etu tamul ghas plantation kura khan para morom kuri na jani shile toh comments te koi dibi, eneka kurile dangor hoi. Aro eneka ami khan toh hodai etu tai laga round toh sapha kuribo, aro etu pharo para moikhan na taike tani kena etu protection tai la kuri thake na. Toh etu taike mati dibo lage na, aro eni round kati na rakhibo, rakhile dangor hobo na. Etu ase, kunba toh dangor hoise, kunba toh eman chutu hoi thaki ase na. Kunba toh sabi na chutu ase, dangor he nohoi. Etu karne etu parise koile toh comments te etu eneka kurile dangor hoi de, aro eneka plantation laga toh eneka maintenance kuri pala ase koina koi dibi de koina comments te koi dibi koina request kuri ase. Etu tamul ghas tu tai laga round bhal para sapha kuri dibo lage, aro kata time te, sapha kura time te tai laga root tu jokhom nokuri dibo lage. Aro hoile tu mati bi aro tai laga mol bi jama kuri pala ase. Aro tai etu tamul sapha kuri, kunba toh bishi morise. Etu ekta ekta round kuribole bhabise hoile bi jungle bishi howa para etu pura kati dise moikhan. Sob already etu khan toh hoise ase. Kunba sapha kuri ase. Kunba hoise ase. Etu bishi paki ase, etu khan bi etia kuribole ase. Enika kuri. Etu ara toh pura khabo karne bi bhal aro bhal kha toh bi mithai para ekdum bhal khabo. Etu ase. Etu ekdum aro chilile tayar ase etu aro chila piche te aro para aro khan para enika round kurina enika na chili kena sapha kuribo lage. Nohole etia tayar kuri di ase etu taike protection hoi jaise, bhal para hoi jaise. Etu toh already protection hoi jaise. Sapha nokura khan toh etu ase, etu khan ase. Fresh etu ara toh upra toh grass khan toh hilai lage. Hila piche te.